残念ながら、パレスチナ自治政府のナビル・シャアス元外相、ご自宅からのご出演の予定でしたけれども、LINE がつながりません。大変申し訳ありません。ここまでお待ちいただきました。で、今、代わりに在京のパレスチナ大使のワリード・シアムさんが、LINE につながっておりますので、シアム大使から若干のコメントをいただき、そして、参加の皆様の質問にお答えいただくという形に変えたいと思います。会見ですけれども、通訳はサイマルインターナショナルの池田薫さんにご担当いただきます。司会は日本記者クラブ企画委員で NHK の出川が務めさせていただきます。皆様、お待ちいただきましてありがとうございました。マイクが入っていませんね。So unfortunately, we were not able to connect with Dr. Nabil Shaz, who is our guest today, who was the former foreign minister for the Palestinian Authority. Dr. Shaz is at his residence, but we were not able to get connected. We are very sorry that we kept you waiting so long. But instead, we are connected with Ambassador Walid Shiam. So he is kind enough to answer the questions that you had posted. And today's interpreter is Ms. Ikeda from Sama International, and I am your MC, Degawa from NHK. So please start your remark, Dr. Walid Shiam. Thank you, Degawa-san. I wish that Dr. Nabil will join us very soon, and we are trying our best, and my apologies again to all our audience. As you well know, Palestine, there was a decree for the elections of the parliament in May the 17th, and this decree was signed by President Abbas, and also agreed on presidential elections in July, and also for the Palestinian Assembly of the PLO in August. These three elections come after 15 years of no elections, and that is covering Gaza, West Bank, and East Jerusalem. We are right now in negotiation, or we can't say negotiation, but we are in talks with Hamas and all political parties in the Palestinian territories. And today they are meeting in Egypt. And the first meeting and the second meeting, today is the third meeting. We have developed an understanding with Hamas that the elections is ongoing on the May the 17th. And each party will have its own respected participants to go for the elections. And we are right now each party is trying right now to find a list, to prepare a list of their future parliamentarians to be elected. And we are hoping that also the Israelis will allow our people in East Jerusalem to participate in these elections, because according to the Oslo Agreement, that East Jerusalem residents, Palestinians residents in East Jerusalem, have the right to elect Palestinian Authority representatives. So we are right now ongoing for the elections, and we're hoping that this meeting ongoing in Cairo, and I here thank Egypt for all its efforts to bring in all parties. And I think this election is going to be a little bit completely different due to that not only Hamas, but also other political parties will be involved. I think we have Dr. Nabil Shaz here. Okay, Mr. Ambassador, Dr. Nabil Shaz is on the line? Yes, Dr. Nabil Shaz is on the line. Can you see him? Dr. Nabil Shaz, can you hear me? Good morning. Good morning. Oh, we are very happy. Finally, we can connect it.
So now we start the press conference of His Excellency Dr. Nabil Shah. それでは、ナビル・シャーさんに現地からリモート会見していただきます。予定の時間を大幅に遅れてスタートでありますけれども、早速、シャーさんからお話をいただきます。So we are now finally connected with Dr. Nabil Shahs by remote. And we had to begin this meeting with much delay. Sorry for that. But let us immediately hear from Dr. Shamas. Please, Shas. それでは、通訳の池田さん、誠に申し訳ないんですが、先ほどの、シアム大使の、メッセージの、要約で結構ですので、お願いいたします。私が喋っている最中にナビルさんとつながることを記念しているんですけれども、まず5月17日にもう大統領令が出まして、選挙が議会について行われるということになっており、この文書についてはアッバス議長も署名しているところであります。少々お待ちください。今、つながったようですね。Dr. Nabil Shah, can you hear me? Yes, Oh, I can hear you. Okay. Would you mind starting your speech right now, please? Thank you very much. Well, greetings to everybody. It's a pleasure to be able to address your club. I have always had a particular love for Japan. I visited Japan many, many times, and I've written so many articles about what I consider the Japanese miracle. It's always in my memoirs, and it's always in my books, and the relationship that have really connected me with Japan was always very rich. We are in difficult times. The peace process is not functioning. Israeli settler colonial occupation continues with building more settlements in the West Bank of Palestine, and totally cutting the relationship between Gaza and the West Bank, surrounding Gaza, bombing it frequently, and putting us under siege, and depriving us of our authorities gained from a long negotiated peace process. But we are still insisting on a peace process, on building peace with Israel based on a two-state solution, in which a Palestinian state on the West Bank and Gaza with East Jerusalem, its capital, and live side by side with an Israeli state with West Jerusalem, its capital, and with an implementation of the rights of choice of our refugees to go back to their homes or to accept compensation, or both. And therefore, this is a time in which there is no progress, and there are difficulties facing our lives every day. And we look to support from Japan and other friends to bring back our rights and the opportunity of having real peace. Okay, thank you very much. Would you mind giving me some pause because of the consecutive translation into Japanese, please? どうぞ。皆様、こんにちは。記者クラブでお話しできることを光栄に存じております。私、日本大好きですし、何度も日本に伺ったことがあるんです。また、日本については私、何本もペーパーですとか、投稿させていただいて、日本のことは回想録ですとか、本の中に何度も書かせていただいています。何しろ日本は立派なお国ということで、いいイメージ持っておりまして。で、現状なんですけれども、和平プロセス大変な状態にありまして、全然進んでおりません。イスラエルはずっと入植を続けているということであり、西岸におけるパレスチナ人が住んでいるようなところにまで入植地増やしているということであります。ガザと西岸とのコンタクトもカットされているということで、包囲状態ということになるわけで、長い間時間をかけて交渉した和平プロセスで認められた権利等も全然今は守られていないという状況になっています。
で、しかし、和平プロセスは今後もぜひ続けていきたいイスラエルとの間でというふうに我々は願っております。二国家解決策をぜひ実施したいということと、西岸ガザ、東エルサレムのパレスチナ側と西エルサレム側のイスラエルということで、ちゃんとお互いに共存できればというふうに思っております。また難民の人も望めば帰還ができる、もしくは保障を受けるといったようなことを望んでいるわけであり、でも全然和平プロセス現在進捗ゼロということで、もう毎日の生活とっても困難な状況になってます。ということで、ぜひ真の意味での平和、我々が勝ち取ることができるように、権利を守り、機会があるようにということで、日本等の友好国の支持を期待しております。Dr. Nabil Shas, please restart. Please continue, please. I didn't get your question. Please continue your speech. Well, what I try to really present to you is the situation as it is now. A people under occupation. We lost 75% of our country in 1948 and the rest of our country in 1967 by Israeli occupation. And the Israelis continue to build colonial settlements on every part of our country. We've made a peace process with the Israelis, and the Israelis do not implement it. They continue their colonial settlements based on their racist attitudes. We've had a very difficult time during Mr. Trump's administration. He was a very close ally of Mr. Netanyahu, the prime minister of Israel, who was on the extreme right side of the Israeli politics. And during Mr. Netanyahu's time, the Americans also put pressure on the Arab countries to create relationships with Mr. Netanyahu at a time when Mr. Netanyahu and his government were continuing to take our land, build settlements, deprive us from our rights, and totally ignore the peace process. Now with Mr. Biden's government, we are still waiting to hear about the new American policy. But there is an international policy, which is peace between Israel and Palestine based on a two-state solution and the right of refugees to return. We are committed to that peace process and we're willing to implement it fully. ぜひ現状をお話ししたいということで、今お話もしてあげてるんですけれども、もうすでに1948年当時、もう占領によりまして、我々国土 75% を失ってしまって、1967年に残りの部分もイスラエルの占領によって、失ってしまったという形になっています。でもずっとイスラエルは私どもの国土に対して、もうありとあらゆるところ入植を続けているということで、全然和平プロセス、まとめたにもかかわらず、イスラエル側は履行していない状態がずっと続いているわけです。イスラエルは今でも入植地を増やし続けている、人種差別主義に陥っているということです。特にトランプ政権の時、我々大変だったんです。イスラエルのネタニヤフ首相とあまりにも緊密な関係にトランプ政権があったということで、ネタニヤフさん自身というのは本当に極と言ってもいいぐらい本当に右寄りな方であるわけで、そしてネタニヤフさんの時にアメリカが当時ですけれども、アラブに対して圧力をかけてネタニヤフ政権とぜひ関係を樹立するようにといったようなことを迫ってきたわけです。で、結局我々はどんどんこの入植地が増えるということで土地を失っていると。そしてネタニヤフ政権で入植は増えるわ、我々の権利は剥奪されるわということでひどい状態になっていた。和平プロセスも全く無視されていたという状況なんです。で、バイデン政権になって新しいアメリカの政策どうなるのか、その内容が出るのを今待っている状態ということですけど、でも国際コミュニティにおいては和平やりましょうということで二国家のソリューションを持ってちゃんと帰りたい、避難民は帰還できるですとかということが決まっているわけであります。イスラエルとも和平をするということで、これについて我々は今でもコミットしております。
それではちょっと順番前後しますが、ラインがつながる前に、先ほどのシアム大使の冒頭のご発言、可能であれば、池田さん、お願いしていただけますか。はい。5月17日に議会選挙が控えているということで、これについては大統領令も発出されておりますし、アッバス議長も証明をしているところであります。また大統領、議長選挙の方が7月に予定されておりますし、PLO 関係のパレスチナ民族評議会の選挙も8月に予定されているということになっています。実際もう選挙が行われなくなって15年経っているということであり、今回の選挙ではガザ西岸、また東エルサレムをカバーするということになります。交渉ではないんですけれども、ハマス、その他、いろいろな政党ですとか、関係者の間で現在協議が進行中ということで、実は本日もエジプトで、これ第3回目になるんですけれども、すでに1度目、2度目は開かれているということで、3度目の協議が開かれているところであります。選挙は5月17日に開催予定ということであり、これについてはハマスとも了解がついております。そして、現在、各政党が候補者名簿を策定中ということであり、ぜひこの選挙が履行されればというふうに思っているわけであります。で、もちろん我々としては、東エルサレムに住んでいる住民も選挙に参加できるようにということを、イスラエルに対しても望んでいるということであります。っていうのは、それを合意の中にはちゃんと、東エルサレムに住んでいる住民も選挙に参加できるというふうに書いてあるわけでありますから、ぜひちゃんとこれが実現されることを望んでおります。で、選挙が執り行われるということで申し上げたように、現在、エジプト・カイロで協議が開催中ということで、税関係者を集めてくださった労を取っていただいたエジプト政府に御礼申し上げたいと思います。で、今回、その選挙っていうことで、そのハマスだけでなく、各政党、各社全員が絡むといったような形で取り行われる予定になっております。Mute him. Okay. Dr. Nabil, can Can you you hear hear us? me? Yes, we can. Yes. Okay, would you mind to continue your speech? I really presented our position. Our Okay. position is a position of implementing a peace process leading to the building of a Palestinian independent state on the West Bank and Gaza with East Jerusalem, its capital, ending of Israeli occupation, a full recognition with Israel, with East Jerusalem as its capital, the right of our refugees to choose between return or compensation, and the real peace between Israel and Palestine, and between Israel and the rest of the Arab world. A situation like this is so much better than the situation we're in. We're in a situation in which Israel continued colonization of our land and occupation of our territories, and that cannot continue to go on. It will create always problems between us and between Israel and the Arab world. And my hope, I could continue to say, maybe that with the new administration, there will be a new opportunity, but we have not yet seen it yet. もうすでに立場は表明済みでございますけれども、何しろ和平プロセスの実行を望むということと、ガザと西岸と、また東エルサレムを首都としたパレスチナの独立国家ができることを望むということであり、イスラエル占領は全くやめるということであります。で、難民については望む人は帰還を認める、もしくは帰還しない場合には保証を払うという形でやっていくということであります。何しろ、真の意味での和平がイスラエル対パレスチナ、またイスラエル対アラブの世界との間で樹立されることを願っております。今全然そういう状態ではないんですね。入植はどんどん続いておりますし、イスラエルによる領土の占領は今も続いている。こんな状況を続けていくことはできません。イスラエルとアラブの間で問題が大きくなるばっかりであります。アメリカでは新政権樹立しましたので、どういう政策になるのか、まだ内容が明らかにされてないので待っているところであります。はい。それではここから、質疑をさせていただきたいと思います。最初の1問目、私からさせていただきます。今ですね、パレスチナ問題に対する、国際社会の関心が薄れてきているような印象を受けます。各国の政治指導者レベル、それから民衆もそうです。典型的な出来事としては、去年、アラブ諸国何カ国かがイスラエルと国交正常化
で合意をしたということもあります。このパレスチナ国家独立という目標のために、パレスチナ側として戦略の立て直しが必要ではないかという考え方があるんですが、これについてどのようにお考えでしょうか。So we now like to go on to a Q&A session, and allow me, first of all, to ask you the very first question myself. So we have been talking about the Palestinian issue, but it seems that right now, the interest by the international community on the Palestinian issue has been sort of lowered or fading, as seen in the leadership and the people of various different countries. The most typical case of which is that during the last year, the Arab countries have chosen to normalize the relations with Israel, for example. So if you would like to really achieve your objective of building a Palestine independent state, do you think you need to reset or reformulate once again the strategy in Palestinian world? What do you think? Well, I mean, I understand that there are changes we have to make, and there are responsibilities we have. And particularly, we have to reunite Gaza and the West Bank politically. And we are going to do it through democratic elections. We are preparing now for parliamentary elections in both the West Bank and Gaza and East Jerusalem. And the new elected parliament will form a new unity government based on the ratios the people in the election to the different parties, particularly Fatah and Hamas and the other left-wing parties. Once we have a unity government, we continue the process of full unification between the West Bank and Gaza. And our commitment as a unified state will mean commitment to the peace process and a stop to all forms of military confrontation, and to try to head back to negotiations with Israel based on the principles built into the peace process that we've signed in Oslo and after Oslo, in so many agreements that we have signed before. Hopefully, our Arab brothers will see this as a new opportunity and will continue to support us in reaching that peace process. Hopefully, Mr. Biden will provide a much better opportunity for peace instead of a full commitment and full support of Mr. Netanyahu, as Mr. Trump used to do. And therefore, I am optimistic. I'm not pessimistic about the future. もちろん我々サイドとしても変わらなくちゃいけないといったような責任は感じております。そしてガザと西岸を政治的にも結束させなくてはいけない。そのために民主的な選挙を行うということで、現在進行中であります。で、西岸ガザ、東エルサレム全部が関与するような議会選挙がちゃんと行われるように現在準備しているということであります。それ新たに発足する議会は挙国一致政府を作るということであり、ハマスですとか、いろいろ全部関係者が入ってくるということになります。そしてこの挙国一致政府を作ることによって、まずその西岸とガザを完全に統一させると、そして統一国家を作るということで、和平プロセスにコミットをする、そして現在ある軍事対立については、終止符を打つということを希望しております。そしてぜひイスラエルとの交渉にも戻りたいと思っているわけです。それを執り行うによっては、オスロでもまとまった、またオスロ以降のところでも何本もその合意がついているわけでありますけれども、和平プロセスについての原則にのっとって交渉するということであります。ぜひアラブの同胞国もこれが新しいチャンスだということを認めていただいて、我々をサポートして和平プロセスが進むようにしていただけると嬉しいです。で、バイデン大統領の下で
ぜひ和平プロセスがさらに進むことを願っております。何しろトランプ政権の時には、イスラエル側にもうトランプ氏がついてフルにコミットメントして、もうイスラエルだけをサポートしていたという形になってましたけれども、でも、そうは言っても私は未来については全然悲観的に考えておりませんで、楽観的に考えております。これまでバイデン政権とのこれまでの接触の中で、どのような議論が交わされてきたのでしょうか。So can I ask you, so far, what kind of discussions you have had with the Biden administration? Anything? Yes, I mean we do not yet have official communication, but there is indirect communication, and there are some messages exchanged. I don't think there will be anybody worse than what Mr. Trump was in terms, at least, of the Palestinian position and the peace process. He made it very difficult by his full support of Mr. Netanyahu and his colonial settlement policy to reach any solution implementing a real peace process. And therefore, we have some hope that Mr. Biden will be different. And there are some indications that he will follow a different policy. He's reaffirmed the commitment of the United States under his leadership to a two-state policy, which means an independent Palestinian state on the West Bank and Gaza with East Jerusalem as capital. And therefore, we are more positive about a potential going back to a peace process. We would like very much this time, this peace process to be internationally supported, maybe hopefully based on the quartet, at least, or the Security Council supervision and support. It's very difficult to have a peace process in which the United States is the sole arbiter when the United States is a full ally of the government of Mr. Netanyahu. I mean, this was the difficulty with Mr. Trump. And we always wanted a multi-party supervision group for the peace process. Maybe the quartet, maybe the Security Council. で、また、公式な、ルートを通じてのバイデン政権との連絡は取られてないんですけれども、もうすでに間接的な連絡は取っているわけですし、メッセージ等の、交流はあるわけです。で、トランプ氏ほど、悪い政権はないというふうに思っているので、まず、パレスチナの立場というのは和平プロセスを続けていくということであり、トランプ政権の時にはもうフルにイスラエル側をサポートしていたということの多々困難があったわけでありますし、真の意味での和平プロセスは全然進んでいなかったわけであります。で、ぜひバイデン政権下における政策はこれとは違うんだということを期待しております。で、違う政策になりそうだというインディケーションはもうすでに出ているっていうことでございます。で、アメリカもリーダーシップを今後取っていって、二国家ソリューションをサポートするんだといったような、その立場は再確認されているわけでありますし、その中身としてはパレスチナの独立国家西岸とガザをカバーする、そして東エルサレムが首都になるという方向性というふうに理解しております。何しろ和平プロセスに戻りたい、前向きの風潮が出ているというふうに理解しております。そして今回はこの和平プロセス、ぜひ国際コミュニティからの支持を望むものであります。できればそのカルテットですとか、もしくは国連の安保理ですとか、サポートですとか、監督をしていただきたいというふうに思っています。アメリカだけが唯一のいわゆるその、決断を下せるような、またはその、仲介するような国であるということになると、事態が大変になっちゃうんですね。特にそのアメリカ政権が、前政権で見られたように、もうネタニヤフ氏べったりといったようなことではということで、何しろトランプ政権下では大変だったということで、ですからその代わりに我々としては複数当事者が絡むような体制を望みます。そして複数間によって監督モニタリングも行われる。願わくはカルテット、もしくは国連安保理のようなものということです。次の質問ですけれども、共同通信の元エルサレム支局長の船津さんからの質問です。
船津さんは、シャースさんと25年前にインタビューしたときに、シャースさんがおっしゃったことは、パレスチナ暫定自治政府とハマスの関係は権力闘争であると。そして、今この権力闘争は今どんな状態で、将来の見通しはどうでしょうか。で、パレスチナが分裂したままで和平を実現するのは不可能ではないでしょうか。そして、それにさらに付け加える質問で、PLO、パレスチナ解放機構に代わる新しい組織を、作らなければならないという意見もパレスチナ人の中から出てきていますけれども、この新しい組織を作る、例えば、難民のパレスチナ人の意見も取り入れる、そういう新しい機構を作るというアイディアについてどのように思われますでしょうか。So we have a question coming from the former bureau chief in Jerusalem from Kyoto News Agency, Mr. Kunatsu. And he said that 25 years ago, he had the opportunity to interview with you. And it was mentioned then that between the Palestinian Authority and Hamas, the power struggle is going on. So I was just wondering what happened to the power struggle, what is the situation now, and what will be the future outlook. I am of the view that as long as Palestine keep on divided up and not being unified, it's very difficult to go on to the peace process. But what do you think about it? And also, some Palestinians are maintaining that instead of PLO, new organization will be needed. So what would be the outlook for making such a new organization, perhaps reflecting more the views coming from the Palestinian refugees, for example? Anything on this, please? Well, I mean, I just reiterate that we are very much concerned and interested and dedicated to regaining total unity between Gaza and the West Bank. And we want to do that through democracy. I mean, we don't want to do that through imposing our position on anybody or continuing the conflict between Hamas and Fatah. Hamas now has accepted fully the going to the people through elections, starting with a legislative election, the parliament, Palestinian parliament, and then going to a presidential elections, and then going to elections of representatives of Palestine, of internal Palestine, that is the West Bank and Gaza and East Jerusalem, in the Palestine Liberation Organization National Council, which again would deal with the second part of your question, namely that yes, we are optimistic about using the elective process, the democratic process, to go back to unity, forming a unified government that accepts the principles of the peace process, which means negotiations with Israel, ending of all hostilities, and heading towards a two-state solution based on the peace process signed before. And yes, that can be possible, and that democracy can also include both Palestinians in the diaspora, that is Palestinians in outside Palestine, which compose today about 50% of the people of Palestine, and between the Palestinians inside the West Bank and Gaza and East Jerusalem through the elective process. And when that happens, and when the election for representatives to the PLO are also made, which comes at the third stage of these elections, we would have really answered your full questions. Yes, we are going to one unified government based on democracy, and that would include the Palestinians outside and the Palestinians inside the occupied territory, and that will lead to a peace process accepted by everybody. But then the question becomes, how much is Israel ready to do that? 繰り返しになりますけれども、もちろん我々としては最終的には完全な統一を達成したいというふうに思っております。ガザも西岸も含めてということで大きな関心あるわけですし、
そういったことを体制するのに民主主義的なプロセスをもって行っていきたいというふうに思っています。ですから、どんな社に対しても一方的に立場を強制するというものではございません。ハマス、ファタハ、両方についてもそうです。ということで、今後、ハマスとも合意を得て、申し上げましたように、まず立法評議会の選挙があるっていうことです。そして、民主的な選挙を行うと、議長選挙も控えているということであり、そして段階として PLO 関係のパレスチナ民族評議会関連の代表を選ぶということになります。で、これが、西岸ガザ、そして首都である東エルサレム全部を巻き込んでということで、この PLO 関係の第3段階への選挙というのが後半のご質問のお答えになると思うんですね。で、楽観的にちゃんと、選挙及び民主的なプロセスを得ることによって、ちゃんとした統一段階に到達できることができると思ってますし、最終的に統一政府できるというふうに私は思っております。そしてその後、イスラエルと和平交渉を始める敵対行為は全部停止するということで、二国家解決策に向かって進んでいきたいというふうに思っています。これが和平プロセスだということで、十分それは可能だと思ってるんですね。民主主義体制をもって事態を改善することができると。そしてパレスチナはそのディアスポラということで、パレスチナの占領区域以外に住んでいる人たちもいるわけで、実はパレスチナの外に住んでいるパレスチナの人の方が 50% ぐらいということに全体でなっておりますので、ということで西岸ガザの内部に住んでいる、またその外に住んでいるパレスチナ人、全部を含めて今後プロセスを進めていきたいというふうに思っております。そして PLO 県警の代表を選ぶ選挙っていうのは第3段階っていうことで、ここで完全に今のご質問にお答えできると思うんですけれども、それを得ましたらちゃんと統一政府もできますし、民主主義をベースにして今、その占領されている地区のパレスチナの内部に住んでいる人も外部に住んでいる人も一緒になって、全員で和平プロセスを進めていく。そしてイスラエルとちゃんと交渉していくということを考えています。ありがとうございます。船津さんから関連の質問が追加できているんですけれども、ハマスの問題ですが、ハマスはまだその武装闘争の路線を放棄していない。そしてイスラエルが主権国家として存在する権利を認めていない。そのハマスと統一政府を作ったところで、それは例えばアメリカであるとか、あるいはイスラエルから全く相手にされないものになってしまうのではないかという質問ですが、これについてはどのようにお考えでしょうか。Actually, there are additional related questions coming once again from Funatsu-san. Just to do with the following. The Hamas is still continuing their armed struggle, and they haven't yet abandoned their strategy on the armed struggle, and they do not acknowledge the existence of Israel as an independent country. So even if a unified government can be formed together with Hamas included, maybe that unified government may not be recognized by the United States nor the Israel. What do you think about this possibility? Did Israel decide to abandon armed struggle? That is armed attack, that is armed occupation, that is armed colonization, that is armed settlements. Israel have not abandoned any of that. But we are not talking about what is now. We're talking about what should be done in the future. We're hoping that this will lead us to negotiations that will end the desire of Israel to continue its armed occupation of our country, and definitely would end the commitment of Hamas to continue the armed struggle. Why would Hamas want armed struggle if there is a peace process that assures us of our rights and that ends Israeli occupation of the West Bank and Gaza and the East Jerusalem? We are still in a situation of no war, no peace. But we are still under full military Israeli occupation, and Gaza is under full Israeli circulation. I mean, total siege by the Israelis. And we are talking about the future. We are talking about going to negotiations to end that. And if the Israelis are willing to go through that process,
and through the right channels and through international supervision, and why not Japan participating in that? Then I'm sure Hamas will commit itself to that as well. That's what they told us. まずイスラエルの方が武装攻撃ですとか、占領ですとか、また入植活動ですとか、全くやめていない、全く放棄していないというのが現状です。で、ただ私としては現在のことを言うのではなく、未来のことを考えたいというふうに思っております。何しろ交渉を行うことによって、イスラエルが今行っている、武装による占領行為を全くやめるということ、そしてハマスにも武装闘争をやめてほしいというふうに思っているということです。で、何しろイスラエルは現在はもう西岸ガザ、また東エルサレムみんな占領しているわけでありまして、全然和平の状態にはないということです。で、イスラエルの全面的な占領下に我々を置かれていると、包囲状態ということであります。で、我々としてはでも現状はさることながら未来のことを積極的に考えて、交渉でもって今行われているような行動行為を全部やめてほしいというふうに思っています。対イスラエルということで、正しいチャンネルを通じて、そして国際的な監督下、モニタリングを行うということで進めていきたいと思ってますし、ぜひそういった活動には日本にも参加していただきたいと思いますし、それが実現されれば、ハマス側もちゃんとその武装闘争をやめるといったようなコミットをもうしてくれるんじゃないかと期待してるんですけど。ありがとうございます。次の質問です。NHK の二村さんからの質問ですが、イスラエルが新型コロナウイルス COVID-19 のワクチン接種を非常に精力的に、積極的に進めています。世界最速のペースとも言われているんですが、パレスチナ側の市民にはワクチンの供給が進んでいないと聞いています。このパレスチナ側のワクチン接種状況が今どうなっているのでしょうか。そして、その接種が遅れるということは、選挙の実施に影響が出ないでしょうか。Let us go on to the next question, which is from Nimura-san from NHK. And Israel is said to be the world's fastest country where the vaccination against the COVID-19 is progressing. So I was just wondering how much progress has been made in the vaccination for the Palestinian people, because I just wanted to know how far this vaccination has progressed involving Palestinians. And if there is a delay in the vaccination, would it be conceivable that it would also make the election, which is now planned to be delayed or not? We are going through a very intensive campaign of vaccination. Unfortunately, Israel is not providing support, at least to the areas in which Israel is in full occupation. It's very difficult for us to get our vaccination in East Jerusalem, for example, and the Israelis really have to do much more to provide what their responsibilities as an occupier would indicate. But we are going through very actively vaccinating our people, and I don't think we really have a problem covering the large majority as we are doing now. It will not affect the elections. でもちろんイスラエルは強力にワクチン接種キャンペーンを展開しているわけでありますけれども、イスラエルが占領している地域についてはワクチン接種というのはあんまり芳しく進捗は出ておりません。例えば東エルサレムに住んでいるような人たちに対しては全然ワクチン接種がほとんど進んでいないということであり、本当は占領者として責任があるわけだけれども、それが果たされていないということです。でも我々自体でそのパレスチナの人々に対してワクチン接種を現在進めているんですけれども、まだまだその大半にまで行き渡るといったようなところまでは来ておりません。ただ、ワクチン接種の遅れ等々で選挙が影響を受けるってことはございません。ありがとうございます。質問終わりの方は、Q&A のところに記入されてください。
ですね、次の質問ですけれども、シャースさんは3年前にこの日本記者クラブで、記者会見をしていただいておりますけれども、その際にこのようにおっしゃってました。オスロ合意、パレスチナ自治合意、もう今や瀕死の状態である。なぜなら、イスラエル側が合意の都合の良い部分だけを守って、都合の悪い部分は合意を守らないからである。もし合意が守られないのであれば、国際法に基づく新たな和平交渉の枠組みを作ることが必要である。この考え方について、今、どのようにお考えでしょうか。Well, thank you very much. I am now encouraging the audience to ask questions using the Q&A function on the screen. So let me go on to the next question. Well, 3 years ago, Dr. Shah, you have come to our press club and gave the presentation at the press conference at that time. And you mentioned at that time that Oslo Accord is near to the death. It's dying because Israel just chooses to comply with what is convenient to them. And if it is inconvenient to Israel, they don't care. And they will not comply with the agreed content of the agreement. And you have mentioned then that if Israel will not comply with the agreement, then it is against the international law. So there might be a need to establish a new framework for the peace negotiation. So that was your view 3 years ago. But what do you think about this now? Well, with the present Israeli government, Mr. Netanyahu, and the way it is acting, it violates the whole spirit and letter of the peace process. And the question is really, is the international community ready to impose on Israel the implementation of the agreements it has already signed and under international supervision? Or if not, is the international community ready to help bring about new negotiations that might produce better results? Without intervention of the international community, it's very difficult to impose on Israel what the Israeli occupation is today implementing on the ground. We are under Israeli occupation and in the Israeli total siege of our country. And we are an international issue. I mean, without really international support and intervention to bring about either a full implementation of what has already been signed or a serious negotiations about something new, without that, it's really going to be very difficult. We are doing our best to maintain our people's belief that a peace process is possible, because that will at least prevent a new war in the Middle East. But we cannot really accept that can be used by the Israelis to continue occupation and continue in circulation and continue imposition of its policies in violation of all agreements signed and of all international law. 現在、そのネタニヤフ首相下におけるイスラエル政権は、振る舞いを見ていると、もうことごとく和平プロセスについての精神ですとか、文言の違反を犯しているという状態なんです。で、問題は、国際監督下によってまとめられた合意の内容をちゃんと国際コミュニティの方もイスラエルに対して守るように呼びかけることができるのかっていうことであります。もしできないのであったらちゃんと結果が出るような新しいその交渉を国際コミュニティとして提示するということになると思うんです。この問題には何しろ国際コミュニティの介入が必要なんです。介入なしには現在のイスラエルの占領をやめさせることはできません。もう今は本当にイスラエルの占領下に置かれているわけですし、包囲状態に我々はあるということであるので、これは国際問題ですから国際的なサポート、介入を必要といたします。で、もうすでに署名された合意を
履行するということか、もしくはもうそれが望めないんであったら、また新しいものを作って進めるっていうことだと思います。何しろ今は大変な状態ということで、それでも我々は和平プロセスをちゃんと進めることができるんだという、我々の人たちが持っている希望を叶えたいというふうに思っております。そして中東において新たな紛争が起きないようにしたいというふうに思っているわけです。でもイスラエルは今のところずっと占領を続けている活動もやめていない。そして、合意したものを守っていない、国際的に求められているもの、国際法の違反も含めて行為が続かれているということです。ありがとうございます。あと、2問ぐらいお願いいたします。シャースさん自身、オスロ合意、1993年のオスロ合意以降、イスラエルとの和平交渉の責任者として交渉のテーブルについてきたわけですし、それから、国際社会にパレスチナの立場を発信する役割を担ってこられたわけですけれども、そのオスロ合意に象徴されるその和平の立役者の人たちが、だんだんいなくなってきているわけです。アラファトさんも亡くなられましたし、サイブ・アリカットさんも亡くなられました。パレスチナの指導部の世代交代について、どのように、次の世代のリーダーについてどのようにお考えでしょうか。Well, thank you very much. Maybe we can ask you two more questions. So, Dr. Shas, after the Oslo Accord in 1993, you have been one of the responsible negotiators to negotiate vis-a-vis Israel at the negotiation table. And you have taken on the role of sending the message from Palestine to the international community. But the fact is that the leadership who used to work out those peace accords are not here any longer, like Mr. Faber Richard and others. So I was just wondering, has there been any evolution seen in the new leadership of Palestinian side? Well, the present administration, that is President Abbas and his government in the West Bank, are a continuation of the leadership that signed the peace process, that committed itself to the peace process, that stopped the armed struggle, that did its best to reach a solution leading us to an independent Palestinian state. Obviously, the situation in Gaza is different after the secession made by Hamas, and Hamas in Gaza also faced being encircled by an Israeli siege and the continuation of the Israeli aggressive policies in the occupied territory. Yes, we would like to see more younger people join and form a new leadership, but that can really only be done through democracy, and that is why we are going to elections. We are going to elections on all counts: elections for president, election for the legislative council, election for members of the PLO's Palestine National Council. And this process of election should produce a new leadership, a younger leadership that will continue the process based on some general principles that are accepted by everybody. But then hopefully we want to see some change in Israel. We want to change. We want to. There is a new elections coming on in Israel, and I hope it may produce something else. But we would like to see the international community really also weighs its weight to make elections in both Israel and Palestine produce a younger generation that is more committed to peace. And that can really be produced by international guarantees and international intervention that ensures that peace will be implemented and the rights of the Palestinian people will be protected. We have really not been able to reach that international protection, particularly during the Trump administration.
現政権、西岸にあるアッバス議長を率いるところの政権というのは、この合意をまとめて、コミットした前の世代のそのリーダーシップを引き継いで存在しているっていうことであり、その和平合意が行われたということで、武装闘争なども停止されたということであり、独立パレスチナ国家樹立を向けて活動を現在もしているということであります。ただもちろんハマスの分離によってそのガザの状態は変わってしまったんですけれども、でガザのハマスも現在イスラエルによって包囲状態にあるということであり、イスラエルはどんどんアグレッシブな政策を今でも取っているということです。でもちろん新しいリーダーということで、より若い人が入ってくることを私も望みます。で、それを実現するのは民主主義的なやり方のみということです。だからこそ選挙が控えているということなんですね。すべてのレベルで選挙が行われると、立法評議会と議長と、それから PLO 関係のパレスチナ民族評議会の選挙を合わせて行うということであり、その結果、ぜひ若いリーダーの人たちが出てきて、みんなが受け入れられるようになればというふうに望んでおります。それからイスラエル側にとっても同じです。イスラエル側が変わることを望んでます。イスラエルもまた選挙があることでありますし、その結果、よりいい方向に向かうことができればとは思っているんですけれども、でもやっぱりすべてその国際的な社会がちゃんとイスラエルにおいてもパレスチナにおいてもちゃんと選挙が取り込まれて、若い人がコミットして和平を担っていくといったような状況になるように、ぜひ影響力を発揮していただきたいというふうに思ってます。和平を実施するんだ、パレスチナ人の権利を守るんだということで、国際的にコミュニティが保障をしてくれる、また介入をしてくれるといったような姿勢をぜひ示していただければというふうに思います。もうトランプ政権下ではそれが全くなかったということで、インターナショナルコミュニティからもあまりその積極的な守るといったような姿勢がなかったのは非常に大変だったんですけど。今、ご発言にもありましたけども、来週、イスラエルでは総選挙が行われます。ネタニヤフ首相、これ1990年代から通算しますと、もう15年近く首相を務めているわけですけども、ネタニヤフ氏は、その和平のパートナーと言えるのか、ネタニヤフ氏率いるイスラエル政府と交渉をして、パレスチナの独立国家の樹立というのは可能とお考えでしょうか。来週の選挙への、見方も合わせてお答えいただければ。So as you had mentioned, next week in Israel, there is going to be an election. And talking about Prime Minister Netanyahu, he has been in current position since the 1990s, and in total, nearly 15 years he has been serving as a Prime Minister of Israel. And do you think Mr. Netanyahu can be a peace partner to the Palestinian side or not? Do you think the Israeli government led by Mr. Netanyahu can be a partner for the peace negotiation and the process, and in the end making the Palestine independent state or not? So please answer this part as well as your outlook about the Israeli election next week. Thank you. Well, I mean, we cannot impose a government in Israel. I mean, the Israelis will have to make their choice, and I cannot really make predictions now, as the opposition to Netanyahu is not well organized, and the Labour Party and the whole left in Israel is in trouble, and he has really been able to achieve the support of the right wing in Israel, which has been strengthened by his continued occupation, his continued colonial settlements, and his continued grab of our land without really much international support, particularly from the United States. And therefore, I do not really see an opportunity for a younger generation in Israel more committed to the peace process that will come out of this coming elections. And I see Mr. Netanyahu with the support he gets from the United States, and with this not so clear potential changes by Mr. Biden, that it might be very well that he might be re-elected, but
but that will simply means more difficult times to reach a peace process and more time to await to see a new international policy by the United States. I'm not really very optimistic about what's happening in Israel, but I'm not abandoning my commitment to the peace process. Mm. まあ、もちろんイスラエル国民がイスラエルの今後については決めるということであって、我々は全然今後どうなるかということを予測することはできません。ただ、反ネタニヤフ勢力がなかなかまとまりが取れていないと、労働党とかまた左派の人たちがまとまりが悪い、かなりトラブっているという状況があるわけで、逆にその占領が進む、入植が進む、土地の収奪が進むということで、右派はどんどんその勢力を強化しているといったような状態です。そして、そうならないようにということでの国際的なサポート、特にアメリカからのサポートが今までなかったというのが現状です。ということで、なかなか和平プロセスにコミットできるような若い世代がどんどん出てくるといったようなチャンスはあんまりないようにも見れるんですけれども、でネタニヤフ氏の支持が、例えばそのアメリカどうなるかということで、バイデン政権になったので、少し今までとは変わるのかどうかということを、これから見極めていかなくちゃいけないということではあるんですけれども、でももう少し、アメリカの新しい政権の下における政策が判明するのに時間かかるかもしれない和平プロセスについてどう考えるのかということについても、もうちょっとその待ち時間がないと明らかにならないことかもしれませんので、そのイスラエルについては全然私、楽観視はできないけれども、でも私レベルでは和平のプロセスに対してはコミットを続けているっていうのが現状です。ありがとうございます。それでは最後の質問ですけども、オスロ合意が結ばれて、もう28年になるわけですけれども、当時目標としていた、そして今も目標としている、Two State Solution、二国家共存の目標実現、ガザ地区の全域、ヨルダン川西岸地区の全域、そして東エルサレムを首都とするパレスチナ国家の樹立は可能であるという確信を今でもお持ちでしょうか。それとも、いわゆる構想がもしかしたら実現できないという思いもおありでしょうか。Now let us go on to the very last question. It's been 20 years since the Oslo, 28 years since the Oslo Accord have been formed, and the goal stays the same, to make a two-state solution possible and to make a Palestinian state covering the Gaza, West Bank, and East Jerusalem. Do you still believe firmly that that can be realized, or otherwise you may think that this concept might not be realizable or feasible? What would be your view? I'll tell you my feelings about the possibilities. I think the change in the international balance of power is very important. I mean, we are a small country, and people who are really had their land occupied and who lost their land, half of our people are refugees. And that was really done first by the British Balfour Declaration to the Zionists, and then by the full support of the United States. And as the United States became the sole power ruling the universe and supporting Israel with a right-wing government like that of Mr. Trump, it became very, very difficult. But I can see the world changing now. I can see the world moving gradually towards a multipolar world. I see a world in which Europe, Russia, China, Japan, Brazil, India, and other countries moving to make this less of a world totally run by the United States into a world in which international law plays a more important role and in which international consensus plays a more important role. And that's where my optimism lies. That is, as this change in the world happens, at this total takes place, and a change into a multipolar world happens, there will be a much better chance
for reaching a solution that is good for both our people and the Israelis, and reviving the Oslo Agreement or renewing it. 私の率直なフィーリングを申し上げたいと思いますけれども、現在の国際社会に見られる力の均衡が変わることが重要だというふうに思っています。私もちっちゃな国であるということで、国土が占領されている国民の半分は難民だということになっているわけで、これはイギリスのバルフォア宣言からそもそも始まったということであるわけです。そしてアメリカの前政権がイスラエルの右派政権をあまりにも支持しすぎてしまったといったような状況にあるわけで、やっぱりそのアメリカが世界の唯一の盟主ということで続いてきた世の中では今まではありましたけれども、これからは多極化世界になるわけです。ヨーロッパ、ロシア、中国、ブラジル、インド、日本等々ということで。だからアメリカだけが全てを決めるわけではない、地球を牛耳っているわけではないということで、だからこそこういった世の中では国際法の果たす役割がより重要になり、国際的コンセンサスがより重要な役割を果たすんだというふうに思っております。そしてぜひパレスティナとイスラエルの間におけるそのソリューションがちゃんと実現できるように多極化世界の中で変化が起こることを望んでおります。で、それを行う実際の手段としては、今ある合意を復活させるのか、もしくは刷新するのかということだと思うんですけれども。はい、ありがとうございます。日本に対してどのような、思いがありますか？日本が果たし得る役割、日本に対する、リクエスト、そういうものがもしあれば、よろしくお願いします。So, what do you expect from Japan? May I ask you what role or what request you might have vis-a-vis Japan in this whole thing? Anything? Of course, Japan has, I have a very special feeling about Japan, and I spoke about it at the beginning of this speech. And I think Japan was a miraculous country in my mind, and that it will continue to grow and will have a much bigger role in international relationships, I'm sure. And therefore, a role by Japan is absolutely welcomed by the Palestinians. As the world changes and as Japan becomes one of the 7, 8 countries that together produce a multipolar world, then Japan will have a more role, a better and more influential role to play. And I hope Japan will use it in supporting a real peace process based on the two-state solution, a position that Japan has taken for a long time. And maybe Japan will have more opportunity and more influence in the future to make it happen. もちろん最初に申し上げましたように、私は本当に日本に対して特別な感情を持っているんです。私に言わせれば、本当に日本は奇跡を遂げた国であられるわけですし、国際関係においてもさらに成長していく、より大きな役割を果たしていくと、確信しております。そして、そのパレスチナの関係においてはもちろん日本はこれからさらに大きな役割を果たせられるということでありますし、現に世界は変わりつつあるということであり、日本は主要な6カ国、7カ国、8カ国の世界の主要国の1カ国として多極化、世界の中でより活躍できるというふうに確信しております。より影響力を行使して新しい役割を果たせることになりますから、ぜひ日本がこれを具現化していただいて、2ステートソリューションが実現できるように、そして日本はもうずっと長きにわたって和平ということで立場表明なさっておられますから、それを受けて立派に影響力を行使していただいて、より大きな役割を果たしていただければと思っております。どうもありがとうございました。スタートが大幅に遅れました。通信がつながらなくて、ただおかげさまで無事、会見を終えることができそうです。だいぶスタートが遅れましたけども、聴衆の皆様も辛抱強く、お待ちいただきましてありがとうございました。そして、シャアスさんどうも遠くからありがとうございます。また、今度は来日して、この記者クラブで、日本記者クラブでまた会見をしていただける日が来ることを望んでおります。どうもありがとうございました。
Well, thank you so much. We had to start much delayed schedule today because of the trouble in the connection, but we were able to complete this press conference and nevertheless very shortly. So we had a very delayed start, but I thank audience for being so patient in sticking with us. And Dr. Shas, I'd like to thank him very much for being here. So next time, I hope you can come to Japan in person and attend press conferences at our Japan Press Club. Thank you. Thank you very much. Thanks to Japan Press Club. Thanks to all of you. 日本記者クラブの方々、また皆様大変ありがとうございました。Thank you very much. Thank you, Mr. Degawa, for today and for your patience and everybody's patience. مع السلامة. مع السلامة. شكرا. شكرا دكتور نبيل. شكرا. شكرا. Very much. شكرا لكم. Thank you all of you. Thank you.